Tamo khai tong friends rok, jotono lamsogo do. Mai de chakha? Norok ano kaham khe de nugwi man, tei ani khorang rok kaham khe de khna man? Comment khai di. Kaham khe de ani khorang khna, comment khai di friend. Comment khai di friends song, mai rok de chakha norok, bahai tong? Oi bai DK. Oi sadi DK, bahai tong? Where are you? Bahai tong? Where are you, Asian? True Man News Box. Where are you? I'm from Tripura. Nwng khe mai chakha da, DK? True Man New Box, support me. Your country name? India, India. My country name India. DK mai chakha da? Tei friends song comment khai di. Like done khai di, DK like done. True Man New Box. I love India and you. Thaichuk, sairik kaham bai, nono bo sa, hor kaham se wngnai tabuk. Hor kaham, DK English. English, True Man New Box, Tripura, okay. Support karo, support, support. Subscribe to my channel, True Man. Bimal Debbarma kuche, oi bai, thuna muchung ya da? Ang thuna muchung ya tini, tamo jani bo. Tabuk thunai bai 11ta rogo da thu, ang thuma se 12ta rok bajio. Agi phano hai 12ta rogo se thujao. 11ta rogo thujakya. Bui tamoni borok le tabuk thu mai se chaya khuna. Haiya da. Hwnkhe True Man, support khai di, support, support. Hwnkhe Thaichuk, Kokborok kisa kom ma bwla ang. Oh. Kokborok kom mano nwng Thaichuk, tamo khe Kokborok kom mankha sa, Kokborok sanai se hinkhe ba. Thaichuk haini bagwi sairik kaham bo jakha ta, oh, jakha ta. Abono. Chwng khe Kokborok pure se. Tiprasa rok ba Kokborok no kaham khe. DK khe nini FB name please send sis, do, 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 ulo, ulo. Omo. Ulo send khaino. Hinkhe norok like done khaibaidi. Ani brother song like done khaibaidi, mwnai song. Nini bai no khairok di ta kisa. True Man New Box, आपको शादी करूंगा। किसका साथ? DK Thaichuk, Moses Debbarma. Hello sister, kaham da tong? I brother, kaham no, nwng le kaham da? Onek din pore taisa tini se Thaichuk. Edi tambo atsa nwng tini ni thaichuk chakha de? Ang thaichuk chamaya sini oro thaichuk khuyo belai. Chajakya o waisa phuru chamani se ek sapta wngkha. Hwnkhe Rahul Saha, hi no, hello Rahul Saha. Hwnkhe Truman New Box, आ जाऊंगा, आपसे शादी करूंगा, मैं already शादी कर चुका है। All is well. Where are you from? I'm from Tripura. Moses brother, wngkha khaidi, like done khaidi Moses. Truman, no problem. और शादी कर लो। नहीं, नहीं, नहीं। Rahul Saha, kaham da? Kaham no. Rahul Saha, nwng khe kaham da? Moses Debbarma, aswk din ni pore tini se nini channel live o phaio sister. O, do kok kwrwi, hambai phaima bagwi. Truman New Box. Double husband, double मजा। नहीं, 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 ऐसा नहीं, ऐसा नहीं चाहिए मुझे। All is well. O Tripura, o nice place. O Tripura, nice place. Yes, thank you. Thaisuk ano se khuyo hinwi sao, ang ba kwtwi ble hino. He chini oro khe sorkari thaisuk do bagwi khuyo. Hwnkhe desi thaisuk hwnkhe khuya aswk. Rahul Saha kaham. O maida chakha Rahul? Hwnkhe Moses brother tamo mui rok bai chakha sister mairok? Hwnkhe muya, muya hwnkhe tei kangrong godok. All is well. What job do you do, dear? Tamo job khai manda? Ang, मैं तो English नहीं आती हो। Oh, all is well. Rahul Saha. Moses Debbarma, nini family rok khe kaham da tong sister? Ani family kaham no tini suk jora le. Ang khe English maya do. English bo maya, Kokborok bo, English bo maya, Bangla bo maya, Hindi bo maya. Je Kokborok simi se mano kisa. All is well. आप क्या job करती हो? मैं job नहीं करती हूँ, मैं housewife. Moses Debbarma, o. Thaisuk nini para boro sa? Udaipur phaising go ani para, Udaipur live phaio gorji. Moses Debbarma, tamo mui rok bai chakha sister? O saja ang saka bwle nono muya hinkhe tei godok hinai, kangrong godok tei tomato chutney. Rahul Saha, ano kaisa GF ridi. Ako riwano nangkhe ba marinai bwle. All is well. Wow, housewife. Yes. Moses Debbarma. Oh. Nwng khe chakha da Moses brother DK? Jotono support khaidi do, support, support, jotono support khaidi friends song. Norok aswk khe kha kaham chena haya da norok thaisuk support khaidi do, ani para bo Udaipur no bwle. Oh, hwnkhe gana se bwle nwng bai ang ani gorji. Thaisuk no para gana ang, nwng ano kodi support khaidi. Gori Debbarma, good night bai, boro thunai, buphuru thunai sa hinmano hana. Hwnkhe ang thunai 12ta rogo thunai. Moses Debbarma, tabuk se chai tongo sister. Oh, abono buile baksa tabuk muktwi phaikha bungdo, hwnkhe tamono tongnai rok tabuk se mai chalaio. Ani amani para mono. Thaisuk, ani amani para mono. O wngkha mono de, yakni mono. Sigma male 20. Hello, hinuka hi, Sigma. Rahul Saha, nini private number ridi. Ani private number bahai khe rina sa? Private number o norok bo riglak ta haya da, hwnkhe ang bo bahai khe rina ba norokno nangkhe ba rwlwi mano haya da, tabuk je. Hwnkhe norok jotono like done khaidi friends song. Ganti Molsom channel, Molsom nanggai ta sik nini mwkhang kaham khe nukya. Amno ani yango net problem jo bagwi mwkhang kaham khe nukya norok. Ang bo kaham khe phunukna bagwi chai. Real camera hinkhe kaham se, omo hinkhe ani display thangmani magwi rinai ulta palta lagwi rwkha borok. Rahul, oi, ano bwrwi kaham nai ridi, ako nai rwano. Hinkhe Moses brother, ani busy ni bagwi nini live o phai manliya sister. O kok kwrwi brother. Thaisuk hinkhe Gorji bazar o de, Gorji bazar o ya para o yang para bisingo se. Hinkhe norok jotono like done khaidi ba friends song. Like khai ridi thaisuk. Mojes brother, Rahul Saha, like khai ridi guri, guri bo khai di jotono. Ganti Molsom bo khlai ridi, ang bo nono khlai rinai, subs khai rinai. Haya da friend chong, oh, hino se. Rahul, mai chakha da Rahul? Mai chakha de Rahul, tai thaisuk nwng mai chakha? Hambai do, like rinai rokno jotono hambai do, paiphlaiya hambai. Tiyo Rahul. Thaisuk like bo khaikha, subs bo khaikha. Okay, hambai, hambai, hambai nono. Thaisuk. Thaisuk kwtwi jar se nwng. Moses Debbarma, nwng bai, nwng hai borok no khe tongo, ani je tongma tei khe tongwi naio, ta kaham khe tei tongwi mano. Thaisuk Gorji, ani dada tongo. Nwng, Thaisuk gari chalok tongo dada khe. Tamo bumung? Moses brother, brother song, monai song. Khumsong Jamatia, Jamatia no le ang siniliya do. Ang bo oro phaima kwtal se hinkhe ba. Kwtal bolte 2 years, 3 years wngkha ta. Khumsong Jamatia. Sininai ani nokni borok rok hinkhe. Moses brother biyang thangkha sa? Comment. Comment khaidi friends, ang thaisuk nukha, oh. Thaisuk nwng tamo mai chakha? Like done khaidi friends song. Tai comment khaidi je friend tongnai song rok. Moses brother biyang thangkha sa, comment khaidi ba, Rahul Saha rok biyang thangkha? Chicken bai, oh, mui kothok ni le chicken rok hinkhe ba, chicken thokjago ang bo. Tai English sanai rok biyang thangbai kha sa, English man rok? English man rok biyang thangbai kha? Wngkha thaisuk nwng ano kaham khe da nugwi man, ani ayang japsa japsa khe da nuk? Mane net maya hai khe nugo na. Thaisuk daily chicken bai mang ma chao, oh. Kaham kok se bwla chicken bai mang ma chakhe ba mui kothok rok bai ma chakhe hamya da? Kaham khe nukya, oh. Abono kaham khe nukya yang net maya ni bagwi, kintu kok kisa baire wngkha hwnkhe o jaga ni kisa, kisa alada jaga thangkha hwnkhe kisa le nugo do kaham khe, oro hwnkhe kaham khe nukya. Network hamya. Nok bisingo hwnkhe waisa cross khai tongo. Network. Hospital o se ang. Oh, nwng hospital o tamo khlaijak? Job de khlai? Mwkhang simi ma, mwkhang sini maya ta i. Mwkhang sini maya, ang bo mwkhang sini rina muchungo do, mwkhang mane tamo jani hai khe nugo ta ani video, ang bo nai nai do. Bono kaham khe nuk maya, boi jotono sao ta. Admit se, oh, tamo wngwi? Tamo wngkha? Chandigarh hospital o. Oh, nwng baire da tong? Chandigarh o pori da tong nwng? Rahul Saha, oi hino hoi sadi Rahul. Nwng subs khai rikha da? Sub khai rikha da nwng Rahul? Tei like done khaibaidi tei friend chwng five jona tongo comment khaidi ba. Number ridi ba, ano khasuk number ni bagwi de kobor wng tongkha Rahul. Number, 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 ok, wngwi tongkha le nwngba. Thaisuk ani right kidney damage wngjak o, hwnkhe abo tabuk bahai khe kaham wngnai. Nwng Chandigarh o tamo go rugi naijakna thangma da na pori tongo. Rahul Saha, dio. Namani bagwi chinta ta wngdi do Rahul, manano, manano ulo. Tei friend tongnai sabo comment khaidi please. Mat KGU thwinai kha. Tamoni thwinai kha sa? MRKJEYO. Tamo thwinai sa? DK thwidi nwng kha, thwidi nwng kha bai, thwidi nwng kha bai. Nwng khale twi, Mister KG BL, ne? Tamo sa bal, Himanta Rahul Saha. Oi buri number tongo da? Buri number, mane buri ni number tongo da hinmani. Buri ni number kwrwi, buri ni number joto bo kaijak mang se. Ani go buri ni oro ni number, buri ni number sikla rok number najak ya ang. Nang khe bolo nai ma rina he da. Nwng sanwi se tongo hinkhe riwano. MRKJO, tam khlaisano mwnai. Langma se kwrwi hai. Saboni ani da? Ani da langma kwrwi hai? Ang Bharat ha kotor mwrwknai se. Oh. Mane nwng India Army da khlai? Thaichuk. Ang langma kwrwi hai da wng tong kok samani lengjak hai khe. MRKJEU. DK, nwng thuya kho, nwng thuya kho, ang thuya kho. Thaichuk, wngkha, oh. Hambai, nwng chini bagwi aswk kosto khlaimani. Nini posting khe boro sa Chandigarh o da? Hinkhe tei nini nok boro sa Thaichuk? Rahul Saha, nini bwsa koi jona? Ani bwsa one jona. Ani baby Moches Debbarma. Buphuru rok thunai sister nwng khe? Thunai ko 12 baje khe thunai. Aswk hor wngkha, tamo hor wngna, hor tongkho, tamo khaina sa ani salo hinkhe bo aswk somoi kwrwi bwla sa, hinkhe horo no ang live o ma phaio haya da. Hinkhe abo se somoi hinkhe mairok twirok chadi, songdi, akodi. DK, subosa Bharat hao kotor hinwi tor tut no, mane army khlaio bo ta, wngkha Thaichuk, wngkha Thaichuk le Ladakh posting, oh, Ladakh o se, hwnkhe kaham khe khlaidi ta, nini korokno nini kidney damage wngjak hwnma kaham khe treatment khlaidi, friend. MRJ, hwnkhe bwsai rok hinjaknai bwla, mani bwsai hinya, bwsai man bwla. Obo to samung hamya de khlai ba, omo kaisa live phaimani, kaisa wngkoni bagwi phaimani rok tamo sa. Kunu kok sitra bo saya, kunu samung sitra bo tangya, omo kisa live phaiyani kok khlaimani, kunu daily daily chwla rok bai kok sao hima omo boya hinkhe ba. Omo to je samung samung kok sai tongya bwle. Omo just time 1 ghonta ni bisingo se omo. Rahul Saha, oi, hino khe hello sadi. Joliya bwsai bo, tamo jolina sa. Thaichuk. December ni simi hospital o se kho. December ni simi, December, hwnkhe tabuk 6 month wngkha nole, January, February, March, April, May. Tabuk May paina nai tongkha. O kopal kaham tabuk motamoti bahai rok tong, kaham da wngwi tong tabuk. Hamnai, hamna rok de nai tongkha. DK. Mane hor wngkha bla. O, abono ang bisi tongglak, ang bo norokbo kahamni bagwino sao na, hwnkhe ang bo mane amtwirokno aswk negative uansukjaya mane o bagwi. Hor tongkha, hwnkhe haiphano kok kwrwi ani bwkrajwk rokbo tongo. Rahul Saha nini WhatsApp number ridi. Nokha je number ni bagwi tamo aswk muktwrwi thanglang nwng thwi tini na number, number, number. Thaisuk tai hamliya abo. Hamnai, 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 tei chaya ta uansuk di thaisuk. Negative ta uansuk di, positive uansuk di. Hamnai hinwi nai kaham khe nai tongwi ba tamo hamya tongna ba hamnai ta. Nwng khe kaijak kha da thaisuk, married da khlai kha. Hwnkhe MRKJO mane go nwng khe muktwrwi phaiya ko da mwnai. Thaisuk 24 person si tong sio. O koita kidney, ekta da kidney damage hin. WTF As Gaming. As Gaming. Kok hamya ta sadi, mwnai da wngnai, friend da wngnai, mwnai no wngnai nwng kok sitra sama ba. Borok kisa wngkha age mature wngjak rok to kok sitra saya, nwng chwrai no wngnai mwnai kok hamya rok ta sadi do. Kisa kok kaham sanani try khai di. Kok hamya rok ta sadi, jesa borok bai phano aswk kok hamya rok ta sadi. DK flight ticket booking khaina naimani morokma Bharat hao. Bharat ha, Bharat ha kharka. Thaise, kaisa no, o, kok kwrwi hinkhe. DK tamo abo, tamo ticket bwswk ba abo ticket aswk, ticket morok kha aswk. Bo jaga thangnani Bharat bo, bo hao thanani, mane bo jaga thanani, bo state o thanani. Thaise, amo hai sanai jat hai khe ta phaidi vlog o. Abono ta. Kok hamya ta sadi, WTF. Ang nono request khaio, kok hamya ta sadi. Kok sitra ta sadi, kaham khe wngkha di. Thwi musuk hwno thaisuk. Hwnkhe Gujarat Somnath, o, nwng thangnai oro tam khainai, job khlaina bagwi da thanai, DK. DK nwng tam khlaina thangnai sa, hwnkhe thaisuk sadi nwng married da khlai kha thaisuk. Ani bachwi ni nogo berai berai. Nini bachwi ni nogo yango da ba, aswk hachal ma da nini bachwi ni nok. Kaham wngkha le nini se bachwi rok waisa Gujarat rogo berai manai jar Somnath rogo. Amo hai kheno kaijak di. Norok baire ni bwrwi twi phailai di. Berainani. Thaisuk wngbai, o, wngkha chwrai rok da wngkha sa thaisuk. Gujarati bachwi, o, Gujarati bachwi da nwng da Gujarati bwrwi nanai. Nwng da Gujarati nanai, kwnwi chwla, o, do. Hwnkhe tongmani do kisa, busy wng tongkha do. Kisa, kisa. Mane ang 5 minute no tongdi. Kwnwi chwla. Oh, hwnkhe nini borok khe hik rok khe nini logi song rok khe tamo khlaisa? Ani para khe saiman no, saiman no bai. Nini para borosa? Rasila behen sabda bachwi ni mung. Aswk khwnatok hinda. Behen sabda bachwi ni mung. Oh, khwnatogo bwrwi hai da thaisuk. 18 gola. 18 bola. 18 bola biyango. Yang gorji phaising da 18 bola hinwi rwto tongkhamo. 18 bola biyang sai tongkhamo. Kunu khaiya hinwi ko. Oh. Hinkhe tabuk kaham khe phano phaidi. Kisa doctor kaham rok bai naijak di, nini sori rok jodi se kaham wng phainai ta. 18 bola yang phaising da wngkhamo. Jompui lama. Oh, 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 oh. Da khana khana kha do, obo se biyang phaising saimaya ta. Hinkhe norok like done khaibai di do, friend song. Mwnai song. Like done khai di. Jotono subscribe ridi do. Two times operation wngkha. Oh, hinkhe tamo ko doctor rok tamo sa kaham wngnai hinda sa. Ekta kidney damage wng phano kunu wngya bole, ekta kidney kwrwi phano tai kaisa bai basi tong bole bui. Dike Juhi Chalwa title. Oh. Ai man kotha man kotha ta sadi no. Dike Juhi Chalwa. Juhi Chalwa. Cha thaisu. Oh. Normal no ma tong sinai ta. Abono ta normal khe no ma tong sinai ta. Bo ragi na hai kwrak bang nai ba. Machine hai se hinkhe bo chini bwsak lai hai ta. Mungsa manwi nosto wng khai no bwsakni. Kisa norom wng thango. Tei friend tongnai rok please like done khaibai di, norok tamo like khaiya sa, like ridi, tei support khailai di. Ang bo bisle tongla kha tei ani bo wngkha paikha, battery bo wngkha kwrwi, kom som bai se ang live phai tongo. Hwnkhe dogra mo kheno support khai tong bai di ano, kani vlog rok daily daily nai di, hwnkhe like comment share khainani tapok di. Hwnkhe norok to logi ri tongo ano, hwnkhe norok no hambai do, hwnkhe tei tongnai rok to comment bo khlaiya. Hambai do, norok je like rinai rokno hambai, belai kheno hambai. Thaisuk ang nogo phaikhe malai phainai bai. Ako phaidi ta, malai phaidi ta. Ani bwsai bo ani logini bo TSR se khlaio. Bo to Tripura ni ba, haida nogo phaimano kisa kaino. Ani logini khe TSR. Gahur Singh. Wow, nice look. Okay, thank you, Gahur Singh. DK, nono bachwi ni photo rohor mankha mung bai, nini number se kwrwi. Bachwi ni photo nwng sama bai nang sai mankha, naithok wngkha na tei naina nangya, nwng je samani bai ang bwkha wngkha naithok wng tongkha na, tei rohorna nangya photo. Juhi Chawla hinkhe bo nukjak bwle, Juhi Chawla rok bo naithok se thaisuk. Okay, kaham kok se malai phaiono kumui bai bo ako malai phaimano kunu kok kwrwi. Nini kumui bo borok mane mwtwi khe soitan rok wngya, borok suja, borok kaham se, bwkha kaham se. DK ni bachwi ni photo rohorna nungnani uanajagwi tongkha number maya ni bagwi. Haiphano ang sai mankha nini bachwi aswk naithok wngnai. Bahai khe contact wngnai ba? Contact wngnai eko, nwng ani channel no wngkha di support khai tong di, kheno nini oro wngkha thangnai notification thanai, hinkhe no nwng nai di, video nai di, hinkhe nwng tola comment khai di, comment khai kha hinkhe no wngkha nai ta, abo hai khe no wng se nai ta hai da, ulo contact wngnai ta. Nini chwrai rok khe lekha rok da porikha? Dike biyang thangkha sa dike mwnai. Ankush Tripura, hi hino khe, hello Ankush, wngkha Horsing. O basui, hachal khe tamo mokok, o taisa hachal khe hachal. Haisu, ang tabuk nogo thangphuru Monu bazaro thangnai, thangwi phaikha, phaikha. Oh, Monu bazar thango, Monu bazar sonibar wng bwle. Chini par wngwi thango Monu bazar. Wak bwsa paio, oh, wak rok, tei wak rok bo man bwle, oro kotorma rok bo tongo, wak bwsa bo tongo hai. Pura bazar kotor se Monu bazar. Aske aram nango, mui kuthung rok bo joto mano. Dike, what you doing, man? Bad nonsense. Tata, bye bye. Okay, hambai, mwnai dike. Nwng logi ri tongmani bagwi hambai do. Good night, good night, good night. Like ridi mwnai, mwnai dike. Taisa phai pidi, taisa malai phinai nini para boro. Ankush, ang ani para sajak bwlasa. Thaisuk sio ang, oh, saimanai. Ani nanani para se, thaisuk, ani nanani para se, hinwi khe, oh, nini nanani para oro da, Monu o da. Ankush, nini para boro sa, ani para le Gorji, Ankush. Basui dada khe tamo khai tong sa? Bo ba thujak wngkha na, bo tabuk duty se wngkha na. 12ta wngkha na bini duty tongo. Duty wngya kho. Bo nairok tongkha na, nairok tongkha na bo tabuk. Acha, ang Monu bazar ni se, Ankush, oh, nwng khe Monu bazar ni da? Kaham kok. Like ridi Ankush, like done khai di. Dike ani para khe thaisuk kwrwi kha ses bai. Tamo wngwi nini para thaisuk pai thangkha hai da tabuk. Tabuk se wngkha mani jora thaisuk bo se tamo hwnkha ma pok tamo hino mano. Wngkha bati se khaya ko chwngkhe bati hino do thaisuk pok to se wngya kho ble. Tabuk se pai thangkha nini hwnkhe ses khe tamo watui nobar phai de buphang rok bai nai bwthai rok kwlai paikha tamo. Bachai nang khe bwswk ta rogo thu. Thunai tabuk thusinai. Ankush Tripura nini chwla twma khlai, ani chwla le kuple job khlaio, TSR. Thaisuk ang paiya kho bwle, ang paiya kho bwle, tamo paiya kho no, ang paiya kho bwle. Oh, thaisuk. Oh, Ankush, okay, Ankush hinwi. Paiya kho na, thaisuk paiya kho, paiya kho. Thaisuk tong kho, borok paina se tabuk. Okay, nwng Debbarma de? Ang Tripura no. Thaisuk paiya kho bwle dike tong kho, borok tak paina sa, thaisuk ni season se tabuk kho se. Musi monnani se khobor kwrwi kho. Ankush, okay, nwng de, nwng, Ankush, ang. Thaisuk buphang tan tan paikha hinkhe boro tong sinai. Jotoni parani thaichuk buphang joto tan paikha hai da. Ankush Tripura, okay. Like done khaidi Ankush. Thaichuk, tangwi ani yakung rok tanlaisa. Hwnkhe Ankush Tripura saka bazaro thangwi paisa di. Gahor Singh basi nini. Bo khe tamo Gahor Singh khe tamo kobor kok sai tongkha. Matha kharap wngjak bole ang khe borok bodolamo. Tamo kobor kok sa. Pura borok bo jar jar tongo ha saka o tai sai lab kwrwi. Ankush nini chwrai koita? Ekta ani chwrai. Deke, watwi kwrwi thaichuk thaiya hinkhe ba. Takhwlai thaichuk le thwlai thaiya no do. Thaichuk thaimani kom, chini basuk buphang kwbangma thaichuk khe masa galak takhwlai kom wng ta mani thaikya masa nai kom. Ta semano hinkhe kwbang thaikya Ankush. Okay. Dike ni kok bo thwngwi takhwlai thaichuk thaiya, je kono jaga thaichuk kom thaio. Ang thaisa, ang thaisa kaphi. Ang thaisa kaphi. Abono thaisa khe no kaphi da, hai da. Bwswk kwbang nang. Thaichuk jotono chariwi mano. Ankush Tripura, swraimung nangjak o thaichuk. Saboni swraimung nangkha? Swraimung nangya, takhwlai thaiya ta, kom thaio, khali khe kwbang thaina hai da thaichuk. Takhwlai khe watwi rogo phailiya, hwnkhe kom o bagwi nai thailiya ta. Chini se kwrwi tabuk thaichuk buphang lai kwbangma. Hwnkhe phaidi Monu o ani nok bazar o no. O do, do, phaiano. Phaiano, phaiano. Haini bagwi kidney damage wngkha ta na? Haiya. Haiya, haiya. Kidney ba bui damage wngjak kwbangma tongo. Nwng kaisa da omo? Nwng kaisa da, ang kaisa da rugi ba? Bui cancer manjak tongo. Hospital kwrwngwi tongo. Nwng kaisa da, ang kaisa. Je agriculture farm gana o akon akon do Ankush. Phaiano. Okay, pakka. Phaiano, Ankush. Phaiano. Ankush ni nogo thangwi jotono nograi wnglainai he da bazar dino bono bazar guri, guri paikha hwnkhe Ankush ni nogo habwi nograi wng phaiano. Emne bazar bo din aphuru khe mangso rok bo mai ma chawano. Joto dol khe thanglainai bini nogo do. Ankush, phailaidi, ani ama song tongo. Haiphano ang le Siliguri o se thwikya le. O maidani nogo nwng invite khlai nwng se kwrwi hinkhe ba nwng je invite khlainai borok se kwrwi hinkhe tei sabo no asawi le chwng nini nogo thangna sala. Siliguri o nwng tamo khlaisa? Thaichuk, Siliguri bo jaga. Kok kwrwi berai phaidi, ani parents tongo. Ako nwng tongkhe kaham wngnai ta teibo. Nwng bai se wngkojak hwnkhe ba kok rijak thangnai hinwi. Nwng se kwrwi hinkhe ba nwng tongkhe kaham wngnai ta, nwng kwrwini ba kisa khali khali wngnai. Dike Monu train station bwskang ani darani nok tongo. Ako nini nogo phano hai phaino, nini darani nogo phano hai da dike. Angkush Tripura, Siliguri Nepal colony o. Oh, tamo khlaisa nwng mwnai oro thaisuk ang Salugro tongo. Oh, Salugro de tong. Nok bai tei bisi kwrwi kha, ma tongnani paina naikha do. Ang maske ang live ni ongkhosinai. Norokno advance no hambai ri tono, tei advance no good night ri tono, ano logi ri tongmani bagwi hambai, tei good night jotono. Hinkhe khwna taisa malainai hai da, ang army o se, hinkhe ani wife CRPF ni medical staff, Siliguri o posting. Wow. Hai da, kaham kok se bwlasa, khe ba thaisuk 33 Corps gana de nini nok. Oh. Norok se sai malai se na bwle, chwng le Siliguri Tiliguri rok ma thaya ko, saibo maya jaga bo murok. Hinkhe ko.